ko koi one kostong no nin mokol ta tong koi phiêu mày không phiêu mấy ông nó nói cho nên còn mokol phiêu mấy ông mình thằng nó ar wa nama sincha ta khurok mai cha koi mai cha ka mai mo cha ka cái ta khúc khorok chana bela ke hamai maro bo asake bini bukha ka hambai bo asake chini kukui ki sanna bo bini hamjang mumbai bo asake khai jagoi bo ongo rang ri jakha boro bini je hamjang mumbai bono mani phano sa paisa ro thok hinai ri kha kai bo bini social media go bini mungro karan musuk jaya hinkai ba bini mungro sana thangdiya cái nông gara nó ta sang musuk gara nó ta sang musuk hambai ro nang musuk hin hambai dara hin cái tai khoroksa ta khok borom bo bela hambai bo bini hamjang mumbai bono mane phana paisa thang ri kha cái ta khorok no bela ke hambai maro nora asake sini kukui kisano bormi hamjang mumbai kisamisa phana mane phana paisa thang hinai ri ja khangai borok soba tai ke tai chumane tong khangai onek hanai kai chung bono hamja khangai tai noro kisam misa phana soba jadi ba asake khaiman sinjang ke bo tabo ongo nepal hospital thangman bagai bo tabo onek rang nai dongo kai bono soba khangai onek hanai kai ang tai bo koidar musugo sini salpol dang se kisa place phai ne phejari kai bini asake bini mokol hamiai tongo salpol dang sunung phai nai phekeng ke hamnai onek bo tabo khaima sinjai tongo bo asake bini ama babu sungbo rang puja kerini bagai dakto ka hamlogo tilang maya kai obono kisa norni coba sunanggo kai borok bo dakto ka hamlogo tilang na musuk jago rang kerin bagai tilang jamaya kai noroni coba sunanggo kai tako bukhorok norok jodio subare musi tongkhang kai o video no nungoi tongkhang kai kisa share khaibedi je montri hinjanai mla hinjanai rok nungoi phano churi subano kisa video no nungoi tongkhang kai share khaijadi gwasake bini mokol kolne hamya one khaima sinchangoi tongo kai takurok norok to taku khorongni subate ke norok bo suba khang kai one khamnai nung lekha de pore koi body pore center pore ya ngai ni bung kita kirisan sipra nang dakta gamlo than musukna dakta ro ko tilanga thangena nin mokol tunai tunai jata khai nunguna kya nungena na mane kam chamkha kamsa nang lekha mana na nang center di pare Delhi center sangga Delhi center tapi tok kusma jago tok tim masaga Delhi thangni sika nung có coi nung je nai tong nai je ngo nini dada boboy ngai nini dada boboy sosoi bong ta san mu to kai boy pilih kis mana kya soba jadi dada boboy totoi an kya soba jadi hin dah sabuk totang sak lagi kong ko jake dada boboy ko kan kya soba jadi hin dada rok ang sama ya ang nong ni suba sunang hin nung bong suba sunang no nung mo ko hamnan musuk no koi hamne sika
nâng cái vị ní ta có khỏi hay Bờ bay. nâng vị nâng bỏ vậy xin nó cái ní vùng khai Panmiti. hay Panmiti. Parmati Tripura cái ní có khỏi nó nâng ní có khỏi ní bảy ta săn một chút khỏi mà ta số số năng khỏi nâng số năng nó khỏi ní coi như vậy khỏi mấy chả khá mấy chả khó Nung paano ko sa may kamay? paano ka sa ano Nung sa may kakapla? mấy chả khó Tado tuy basa. tao thui vào sao cô Tado ngang fuka. mà không sụt ra Bada ni fu. nó có phải anh paisa đâu cái ta paisa này Kib. nung sim bisa nanti nanti